baru. Sudah memahami lah masalah tentang berpikir. Setiap kami belum nak betul. Tadi macam apa sama betul. Boras pirna basa dami cak kami ulur na boso na biduan niya kay nata sa nila na doon maduhan na magoro si Didi masigaw pa ulur na sinunga tumsong ni be boras pir cak kami ula-ula na boso na ulur sirigal sa tuhat tangan nakasahat kapasuna abang baru yun ni pasu-pasu na kasaroon namin malhiting terus nuganda mo restaurant nagtuari takatay mo alay mo na utangin nagtuari na mga puhila namin sungon na umukip dalahan utangin namin tubunin ang puro namin yun sa Dewi Pahapu Pangguaran 4 Pahapu Sagburu 5 Pahapu Nami Sagburu Nami 4 tubunan Bismillah sila sa dabi siya aladong do tubuni iboto niyang borong nami disun nahinan sada mapagpungot ko na sila sa puno gimana nah order matlot kuhera matlot kan matlot gimana anak yang itu bagus kan? Tunggu betul. Tunggu. Baru tunggu. Tunggu. Papu Pangguaran. Papu Pangguaran. Tapi. Opat. Papu Sagburu. Iya. Papu Sagburu. 5. Dia mau hela nami. Lukmur nami, belum apa puin apa sih besar. Saya dari Roma. Kamu kakak nami. Lama. Obat. Obat satu setengah. Belum memang. Saya nama saya. Sada. Obat. Obat macam mana? Mana mau cari sini? Ada murun. 2. Gimana sih? 2 Thompson 3 Sia cara nama ketujuh di bawah yang bernominan pertemuan ketujuh di bawah yang bernominan aku mau betul betul sila sana Walau hata pasuk-pasuk sa dimadok penon. Ala turun do hami diso, kita jumlah dongon. Hami akan dongon tubuh ni dahangon. Pasatong nami ma urus siap kami nak dongon tubuh urus solo. Lanjut terus.
Menang mantap. Alay molongon berek kumon. Hanot tujono da amangda. Lamburju martangiang. Berbumul ke Tuhan. Biar dikasih rejeki. Totok kita martangiang masak Tuhan. Tarlumobi madohonokku. Buang manitangiang muhami. Tarlumobi manyonak kang modlo ibotomon. Ikon hormag buan. Hubereng siang rupami na burjo martangiang. Kami sudah ketua ma perlindungan di seluruh. Debatado silih tua, oras ma kamu seluruh. Raja nami napakat kami diurus. Nagancang doa si baru rapat. Anggiak ma berita gabi, berita horas. Lem kita hafal nama tentang calon nami pasu-pasu muna. Ada soni ini tuh meraja nami. Wala tete, burak kami makatahon hata pasu-pasu na pinasaak muna. Sauk masang nirot na dito yun. Tertunan dito. Pasu-pasu, suri na pinasaak muna. Ba, sa unang mabuwa, unang mamosi. Jalan na lahu jaluhami at kanuloy na dinggani. Dalan nami, Roma kami manopahang pasahatan na parto adat na abata-hota. Pasahat jabber Tuhan. Langsung apa sahaja, nggak boleh diletakkan. Rata Jatoni
Ido na sa mga sukan. Bodo mo pa rin kamu sangat banyak kehilangan. Jadi hanya sundok dari gua. Nak hantaman tumibig di Rubian. Mana yang pernah ngajaro, mana bagada mana yang pernah ngajaro. Katakan tulis kami ulah-ulah. Maula tapi mari pengatap pasar madua. Jadi ido di hapuna tulang nami isonjong-jong kami di komparan waktu nami raja tabatua boru rangdo bere ibebere gabi sian sima tuan ibu rumah parjong-jong nami itikyo ala nama kilala do kami tulang narap sada pertinaonan kami sima tuan ibu buat hamuna sarhuna hula-hula amin ima di pertuani natulang jadi mula tuntas seluruh nak tulang diarah nami sima tuan ibu Keparan yang nami raya terdatua marbo bahiru mahamuna raja nami raja pulung ison adang di batu kami tersungung juga di tangan nami jati ni karang abdullah iman alahu mangurubi hamuna hulu nami saluhuna walaupun pe sesadia raja nami marbo bahiru mahamuna asal aku kamu mahami pergi dengan menit tujuan anggiat dapur dari luar cupang dari jalahan asal aku gendana di hami aku pergi dengan menit kasabuy lumisionon asal nami itu hamuna selalu melakukan kesemenon nak tertutup terbaik kami raja nami asal dohor masalah hatan ni tua-tua asal pesan dijadi-jadi batu bolong di semar lasuna melakukan kesemenon nak terbaik kami merupakan kamu selalu nahululan nami saya Tuhan teman apa sifat pasal-pasal jadi pasangan ina mah lelat bahasa nama itu pangkat di tapi tidak mau mengalahkan koparan semua dari Borneo. Bah, tersimak dapat tersolid. Mati tu akan menggoreng sekali. Jadi itulah berkali rohani. Sonyorok itu saya silap tahu dibayar itu 3 pas. Mulut saya dah kesehatan ni. Hal dua pun bahwa Allah sudah segera kesehatan kami. Sudah mahamuna pepalan ni amang goronani lalu mereka tanda dapat pasal-pasal. Asa bagi-bagi pengurus jadi oke asal terjadi tak si pertanyaan monotik kilo pertanyaannya kemana komentar usaha apalah sehom ditiba pertanyaan mereka ini Tuhan berkata peraturan sesungguhnya negara bangsa di Indonesia selesai Tuhan Tuhan mengelak Tuhan asal betul yang di tengah-tengah bila menunjuk kami Tuhan sebabku lau bersaing sepanganon lau penyatu perhiasan Tuhan iman Tuhan lau sintok menani di bagasan sederio sakinai pataronan natu permual-mualan ina nahu haulan atau ngali Tuhan sepanganon dari yulunanion di panjara pasu-pasu Semoga hanya Tuhan mengulur-ulur kami hebat Tuhan maulihat dari Tuhan. Amin. Roh kami sena Tuhan Yehuda mulai menuju memberi kami di Las Niroha di Partimur Nyari tetap dilihat Tuhan. Jadi sena Tuhan Yehuda di paroh kami mulai di permuting nih Ima Okpungon
dua hamunai tulak tuliso sibuan akka berita na ulo. Jadi na pinangido tuamu mahite berita na uli pangido hamu tutuhani asa dibata mangai ima opumon ima tu surgo hasanangan ima jo hatas yang tuan huda mau lihat binasa ma tu penulis estem una kasunod namin ipinopor ni opumon disururo kami ng sistem muna so na berlubat cita dialani di hawak katulak ko mono tong sungod dia benno di araw namin step so na sesuai at sinakari na sila yung naon memang ilo hasil lah selas marang muna majaro sa dibatan tamatong na malatida ay baso buti mo baik kamu sama bala memang setiap saat kau udah tuturo tidak minum kau kue tong kamu bisa minum tuh duksa tahu iboleh dulu harus mana tuh aku seni mitik kudu lado anakku ilokku andikku tuksongan ipe nakanan may dok kepengurusan rela nami rupiahmu tenaga nami magbabay ng mabagay tingnas ipe jadi diperjongjokku tahu sebagai alih-alih nidakton saya nasi marami tuan saya di tuan may banget pila bungay iti siya nang ibibata postoro ako di tuan nidakton porsea doon ala torres jo hatang ituan doon setiap pormin setiap saat olan hatang ituan doon na dong nidakton saya yakin dan percaya itu butuh ada lebih jadi aku be dia kaparamakku maka anggikku hidupku na tua-tua doa kape patah mati dia aja tinggal jadinya masongono di dapku kata terus si podau si paksimu tua ka yang aku na sudah tua ka dongan na be kamu ikut melebihi saya ledakon dia kau kataku alih-alih nidakon saya sinaruhan Tuhan saya kabay mayamu gajang nyungu bisik dami na siya tuani sungguh kataku potro kamu tutuhan apa yang kita tempuh apa yang kita inginkan dapat menurut saya disapui kurang kembali kali kami puji Tuhan jadi dulu susah tu ina dus ma pinasa kita mintas tempat sa matu manina Ragdo
kami pet turut do berduka cita atas kepergian Inang Nataha Holongon. Di sortuku sesuai do etetan kani nungalo jab au Tuhan rade mau baik ingana. Berarti halo jauh ni dari nangon ni portidion nunga be di jalo be di batabe na di parade be inganan na di lapungna alani hita naman sunod dia hita. Jadi si dohonok ko dison terlumubi madihok magdapit doa magdapit amudo siyak tangan pimpin ma akat tinuduhan mo sayang giya matutuwa mo boy mardame dipudi na tininggalon ni Dainang Nataha Holongon unang adong andon at kaperbututuon sungod dia ma selaku pimpinan ikon na boy do menerima kelemahan dan kelebihan na ditoruna alani harap rohan nami sude akan makaholongi Dainangon dihamudian akonna iko boy hamu mardame sona songon na ni memehon ni Dainangon ujudi nguluna kami adong do sauti anggaran manang songod dana sosial na membantu hamu otik manang sosadia na tinatupan namin rak nang patupahon do hita las maro hamu na madjalo Tuhan kami seluruhnya di STM dan di Huntun di Nanamion lima di Bulog 29 di alun-alun nami gudang mulai hati sialan mulai bonding di Nanamion tentang do saya rohamu betul-betul kami dari kami bahkan mengurupi kami satu tak terbalas harus berjuang dari siap Tuhan adalah kami kita betulan mereka bisu kita betulan juga pas pasuk kasih kecabung bermalu jualan neron dekat serta dua so kami mengaluran kami lagi gudang kini di dalam neron di Guluna di STM dan di tempat mana di Bulog berpalat nomor kami kau memahami itu tidak di Nanamion asal di bagian dari Fason dan untuk kami bui kami di Nanamion di Nanamion ini masuk sama approach sutor berdokter lamun itu tuan nabi seluhurna kemana nami itu dua simak melatih mau lihat kami memang secara para pihak ajaran bahasa daun ini tak batak be semua dia kaluan amar sikap goreng jadi adong do alani pemilihan karang lorong jadi bulan go adong lupa pihak pungadina jarang duluan pungadina bisa duluan tak pula disebutkan dulu nomor pungadina ditaruh nomor pungadina horas mahamu nomor sahuta luhurna dengan tujulun yo marsi pari giringan saya marhat tadi kita orang marangki mau lihat tema jumur taruh tujuh hatta nama ngalian Arina Uli, Arina Dinggan, Birita di Bagasar Sadarion. Sina jongjok kita di Sonuang di Poguni Alaman, imana mga dopi, bak ini napta naung saur baduon, natahang holingon. Ido dihamuna suhut bulut. Apara siduli nami, doho akay boto nami, saluhut nama na pinokpar ni Dainang natahang holongyon. Dison takaso na binereng muna nuay jong dohami hahaan di doli muna poparan yo puta o putua si tumorang si bituama boru bere doho ibe bere ima dinau parjulu inakta natahang holong yon sebetulnya ngolo di hazol maut ni halak batak nunga saur matulor inat tanah holong yon alay manang nabuhabe dang terbaik surang dungun rohamuna marsirang daging siat daging langsung ido nak kami saluhutna
Oparannya putua si tumorak si bituama. Haduli yang bidoli muna. Boru bere doh bere. Narapak safar tinaona duhita. Jadi mula petuk somot dia di dosa irohanami. Di sor upatu pahami do. Jalan nunga soma lo taulahon. Di tonga-tonga ni luat taong. Unang ma berek kamuna sian yileina. Alay berek kamuna ma. Dos ni rohani habi hida para ni puto putua situ orang sipit wama na adong di Tanjung Ledongon bahasa nasional lah mandok bahasa nasional na gat dini karangan bunga dong na dohok dohami makilala na hinilala munay sa pakilala dohita alay adok sa otik siodol honon nami putong-atong tak terlumubi ma tuhamuak para siduri nami suhuk dulu nungatung masay gudang hatanya kahula-hulat tanak kuningan akan nauli akan aleket ipasahat tuhita terlumuh na Tuhan parharok kamu may asa anggiat marpikas dinasaur na tua inatana taholong yon marparbuin nak kining poda dia hatanya ka hula-hulat tanah marholong iroha tuhita jalan lamas laos marparbuin meyatong si tapuan ni akahula-hulata siak kamuna tarlumobi suhu bolon. Jadi di Daringot di karangan bunga bahasa nasional tanak kiningan ordo penatubui tarpatu pahami para siduli dohonon nami masongan di situ tua asa si titik menda si oppa hodon les di rumah tungotik sosadia pe si dos ni rohani paparan ni opputa opputua si orang boru bere dohon bere talaho mangurupi hamuna asima rohani tuhatta sai tu gurang nama pinasuna dia baru dua tahun idong abang seluna menaruh dengan tinggion tubuh mamerek kami maniru kami tidak betul saya dibantai di para betul situ orang mulai siap nomor 3 tujuan nomor lalu jalan menurut guru kami mamerek mereka yang mengajar kami sihat itu dari di bukan ubud itu merdongan materi mana merdongan trik itu suara sempurna menolak hal betul kami bisa dihukum dengan mereka Tuhan Tuhan kapal sun itu hamuna Tuhan Tuhan maka orang di pasu-pasunan di hawak kamak di hawak bapakku abakku selutna doa hidupku ibu tungku nang boru selutna siap kami jaka orang kami saya masih apa kita murah aja dari yang murah ibu bangkut nah tinggal di sebelah bulan rasul lalu singkat apa aja dari yang murah bangkut orang mana lebih bau mengajar yang dia nak orang untuk kamu gimana boru itu hati mengambil studi itu semuanya masuk dalam apur sian kami yang untuk salutna raja yang baru nami jadi kami gemolo madok malate salutna dong asawtani iboto namion isaluhna yakana mangulaw na kaulaw na dinggani kami sian hula-hula madok malatigurang madiang salutna dong asawtani iboto namion sa gajang mamurmuna asangkit boy hamong manupur-nutur di ang kaulaw nadong lutar taon mul tu kata malatik na nabutan rotan malatik na diyang na dong asawtan terlungun may diyang saluhut na rajani amang baru nami kamang baru kami pe wala tigurang baru nami tu amra disaluhut na yakkan na mangulahon dung betua iboto nami on jadi suang-suang ini mah disaluhut na situan na toro namar hamiroha tu ulaw ni iboto nami on ampe madok kalate mah disaluhut na dia kapan na uli na dinggani tu keluarga on dia molo tapi kiri sian ana masa 2 tahun masa covid on dan mungkin dok roha boy songori terlaksana ulaw ni iboto nami on alay ala holong na satuan itu tetap dibuk kamu saluhut na keluarga na makawalong nami makawalong keluarga on mang na kayo beran nami on hambe mandong ala tigurang ma Tuhan mo saluhut na
Jadi ope nang tuhamu pangulani huria nah hamu na mamuka hamu na mangujungi dola Papua na mahami manak sungut ni pertama sa dihamudo kasangatan ni iboto nami yo hampir maduk malatin ma tulun huria sayang giak ma semar ma berita nauli berita ladingkani patol hasomna di luar pertibion. Jadi tusong ni pehata penghapus siap kami tuhamu ang baru nami hata ni na dua madok nang sapul pitu ma 7 masa lalu hata nauli na dinggan siap kami gula-gula muna aku hangu may martongan di jabu tuhamu na isiana hari muna naro mangadupi parsarungan tuan ina tuan namion hubut mangalea sian gasiro hamunan lahu membantu kami di parsarungan tuan ina tuan namion bahami nak terpadarsami secara mandiri mertangi yang maha metong-tongan teribata saya dilihat dia belajar nyumur gabi dan hidup di tangan muna asabul musik kota itu karena mangi dimuhima di tonga-tonga ni hutan tahun buat karena mangi jari seoha duduk di roha asal yang menahar-harap tomani dia gata di dunia horas mami hasutun di horong munai di papam munai ngani saya merlipat gandama di hamuna mangalian hebat udutusi ngatarubi ami kamang raja dia kapoda do di pasu-pasu nanilam muna tuhami anggiak mata pura nanilam muna itu hami gabi macakup pertindun nami tujuan neriok di hatan nauli berdoa pasulah supaya nabilam muna tuhami jala akut ni di pasar tamudo kamu raspir firma todi asa firma tok todi nami firma buki bau-bau pasalongan firma tutup dinami tujuan nario nuju ma nang aka pasamota dan tu kurang peh raja nami panompau nami nupung kamu ditaripar ni kataripar ni pada datang marsompah raja nami jadi 10 pasal-pasal dosi majuju dang nahuri nami natus nami raja nami panjis mai ido natu pak maulate ma dihamu ka raja nami ala tunggu mangarana pomudi hami ada naro kata busuk dijabi-jabi mai busuk bisa marlasuna waktu sadia sok benar sangat proklamu nak susadia sai tuat tama namang boy pasu-pasu mah ibu dundang ni bulan nunggu hujalo hami nau di dok nadingkan saya sauk mai tu tuak kali pasal tuan ilmu tuduh manggohina harbangan ada tuta belatu da tujabu pasu-pasu na pinasak utuh hami kageleng muna apon namin may martungan ni jawin Tuhaku hoa porusaku hodo sai dilului rohaku diau peha moraon songoni nang hagabeon tungso tarpangasahon diari sogoti lau paluahon iba sian paruhumani horan hodo Tuhan pangoluau tungsura songgop tropu parukilak kudang mabiarau ai hodo dongaki nang godang musuhku panggete-gete nang karoso lehon magugukku unang sumurut ausian jolo asasap martua au hinokobung musedi jolo sonang
rohaku di lambungmu, oh Tuhanku. Pinuji magoarmu Raja si Parmonangi, sian sandok rohaku pasang apon Tuhanku. Asiro hamra motiau toto alani Tuhanku, paingo tau di ngoluku jala pargogoi aumar parange nadengga toto sonang matotong rohaku di lambungmu, oh Tuhanku. Pinuji magoarmu Raja si Parmonangi, sian sandok rohaku pasang apon Tuhanku. Asiro hamra motia toto, sian sandok rohaku pasang apon Tuhanku. Asiro hamra motiau toto. Rodo hami ida si David doto ida si Nopen imasian kurian itu hatta donganmu para hari Kamis jala inat taon ada orang di son para hari Kamis doon pariti jala ede hiasono manirohanyan at tarima dang terpasa pangasah tutu manangah bolodung ro ari paruhumani nang gunang arta nang bahasangap memang ikon do bolu sono sude lau manopot surgoi disialani dihitape akan menguluan na tinggal kondi inata naung saur majuan asa kiri asa sadar kita bahwa hita ikut dom sesongon inat taon alani dison roha milaki dengan mu para kami sida dang namangan dalhon holan ite sa pingha bidal ate alai tasim meda ide tuhaku horo aku rusakku Tuhan Tuhan jepepe hantas ya kami para kami sebelum saya tabayak karong aku bayi mana boleh itu pasahat tuidakku ibotokku di babasan tikyon jadi hotel inang na tuan selamat jalan madiho selamat tinggal madihami na jolo rap doho marede doho hami mulai sa tikyon nung selesai beda paridyotai ola niyon nama tikina dibuhul ni tuhatta tuhamu jadi edemu dina jolo ede kami lasma rohani tordini ida nami inang nami na bostang wain di jolo nami songonima ida songon hata perpisahan sian kami donganmu parari Kamis na jolo utima amang dot dihamu sude tungat nasa dulma ikon mate ikon mago si buki nasa dulma ikon mate ikon mago si buki na mangulu ikon mate asa tungbengan muse na mangulu ikon mate asa tungbengan muse daging odo gabi bake jala ikut do malake daging odo gabi bake jala ikut do malake asa suhu pakiti tuhasang apon nai asa suhu bakiti tuhasang apon nai marhite-hite gowarni di Batama dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowarni ton di Parbadia
Audo haheodo hanguluan ninna Tuhan Yesus. Na mangulu do ganup na porsia diau atik pe mate ibana. Jaladang mate ibana rodi salileng-lelengna martangyang kita. Ale Tuhan debata amana mina di bano gijang. Nunga dileko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana asa dapotan hati koran dot hangulu kami. Kasih maroham di hami saya jari jala apu di mahami asa unang mandili hami ala naong di joho dongan namion. Atuku maha porsion nami jala pabengit marohan nami makirim di hangulon sugut asa unang mengandungi hami. Songon si pelebe guna somar pakiri muni. Namar sikat tentu hodo kami sah rodi hasusudan ni buang nami. Amin. Liamu keluarga ni opung David boru habiahan. Andorang sota pataru tuingan persatu kinani. Atane debata si pasahatut dihamu dihabut ni rohamunon. Di mesian ukurum di dua-dua sia. Atau lupu-lalu. Aigo mosto di tiup rohaku tang tarbasirah kita sian kolong ni rohan di debatan na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai manang bahenon ni hamatian manang panguluan nang bahenon ni aka suru-suruan nang aka harajaon nang namasan waing nang namasa sogo nang aka hagugope manang bahenon na dikijang nang ditoru rodi na dinopa di pe ngapa jahan na dihamu keluarga na tinggal honi Opu David boru habiahan di umur 70 tahun 2 tahun inawan nian sensegi umur batardo haposo do pinangon 72 tahun alana dohono songoni ala adong do pinatumua sipata umur na lobi siap 72 tahun alai molo taringo tu hangoluani tatio ma dang adong nau boto adiga jala sadi hari tikina jala dang adong nabu mangaturon songo dia pormatena jala di dia ibana pa ujuk kon nguruna di hasyanganon adong do na mora tapi mate di bagasan suasana covid gak bedang marsangap deh alani gada nih jadi dang boy kita songona mengatur adiga kita jalan di dia model tapi adong do nasing pe nangalain namora alai boy di pataruhon alana dung sai covid songona molo ditiki covid di barang boy tarbain manang dia diamu amanginang keluarga nati ninggalon ni Opung Davidon turu habiahan dan buat terpasidik kita mah anggo hacito kubur hija majalo naborati jalan katuhu itu sampai kita berlapatan mangulu di hasyangan nang di jolo nih di mata jadi hukum kami masai bilang jala paredi do di parare kami jala kapuria itu di kafe bulat duon postu boy do honon na aci mana hutahunon parhaci tanon ane dak ka di hatahon nih itu na porse dituhu do aka parsorio di parduan jala ido natama di jolo nih di bata adong do sahali cerita boy do hono kusongonon di hamu amang keluarga do inang nati ninggalko adong madua halak na turun sensada dulu sedulu nama cetimpung dong saat nasida tu dulu tu pucu di dulu buat mana sida di suasana Natal nama cai ngali di hati hai di pardalanan buat sedulu pun na dua halak pun Jepang mah tu sahalak na asing di tonga-tonga ni pardalanan tua sedulu pun tua-tua nama cai sudah guguna jala hacik panadang boy be tua tu toru sedul dulu kon sian na dua halakon sada lau
ku tinggal homa tumagom mau asa hatop sa toru nila na sarana ida diopa mana tuan tapi toroma udan dohot alugo na macengelihian alai ditiup amatau ma natutuan tihau jala diopa la saha mahalaki toru dung saha di toru di damadang di sibe dongan nana parjoli ngadi dia ala na dia ribana ditinggal honon natutuan tapi dang saat ibana tutoru mate do ibana di pardalanan ni ala niya ala ningali niya ro udan na macay madoy sa tuhuli-huli ape naon amaton na mga ibing natutuan ala dia bingi mana do si taon ni gabilas pamatang ni amat taon ala ni na dia bing na natutuan gabilas pamatang na marsileonan gugu mahalaki sa ma tuto ape amat taon diri pulang perjulo sahat ape dak sahati bang mate di bana di pandalan jadi hita pesongon yang mangina nasa natatao di hasyang anot satu alai hukuk mahita martangi yang tua dopat di bata amu pe borak do hamulau manaon si taon oni di parsaitan ni natuto tuh kamu me dohot na paborhaton natuto tingana parsatokin ani tuh kamu me saluhut na ido mabelas daging muna alana mulu dituh kamu dang lupa hamu di Tuhan di batalau partanya pasti do pasal atau muna ngulu muna itu Tuhan di batalau ado bain okko tua laho madelani saluhut nai ido mabain las pamatang muna daging muna sahak mahamu tujuan ni alani tung peta pataruan non inangon tu yang persatu kinani di samping jawon ingot tamu mamartanya untuk Tuhan di batalau asalas udah ni nata paborhaton inangon jupang muna anon akahanguluan nana yang si pasahan ditiki ngolu dohot ditiki neng paborhaton na tutua molo marsangak ibana Tuhan ni adong do di tonga-tonga muna mu iman lau patiur hon rohamuna nang patiur hon ari sadarion lau pataru inangon tinganan persatokenan Tuhan ma memberkati memasuk-masuk saluhut na arian di borngin amin martanya Molate Tuhan de batama nami di jamitan na jepekon. Upasatami di tonga-tonga ni keluarga nia pinopar ni opu David Buruhabia. Hatamido sulu-sulu jalan tukot di bagasan pernguluan sigala pangan. Tungpeli Tuhan namasa si taono songonon. Alai postur rohanami adong doho Tuhan de bata pangaluluan na. Tuhan molate mak di ulau ni nangon di tiking ulu na di hasyang ano ima keluarga besaron di napauli-uli bagas joromi dohot babal gaon akadadanang di tonga-tonga ni parmutuan dunga borhak di mana Tuhan aku botoh hami nasa na porsia kudul do diapuam wali Tuhan anu nga di para deho inganan diapkan na porsia pinuji mali Tuhan matitihiti anak Yesus Kristus martanya kami di surga Tuhan Yehova berkata di jodoh dalam au tu mana di surga di jodoh Amin. Tutup laos tay dehom ma lao pomoran pakwa. Kolong duruhan di batakku kolong hana tutong kia.
hadal maun jala mangihut kusurgoi. Namiunamu di hadal maun dalam nama ikut waktu surga. Ali Mary boru habiahan Abu Dhabi. Sertano do parmulani daging mumulak mai gabitano. Alai Tuhan Dewata nama nopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus napa luapo sian dosa. Doho tondi perbadia nama ngaramuti or di bakem ai maruari pakuri ima pangaramu. Amin. Martua doa kana mate marhite-hite Tuhani ola nion olo nina tondi asa maradian nasida si anaka ulon na aina mangihut nasida do akana niulana ima amen martangi yang mahita ale Tuhan Dewata amanami na di manogijang odo Dewata na puna hami ro disuding ulunami salehon mahiras niroha di kami asa maras niroha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saat utangamu maton dinami dokit dan daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami salehon ton dimi manugu-nugu kami asa diramoti kami molo humulut kami rura nilinggoman di hamatiani asi maruham saya pamasuk na kami sugot tuha sonangan nasunding kami amin marin di merita Hedomu se pamatakon. Hedomu se pamatakon sian tanumano. Hedomu se pamatakon sian tanumano. Suan mangulu bayron itu akwau haleluya haleluya. Suan mangulu tayo mati itu keluarga do na si Solhot mada butano. Bagai ba unang panahon. Ay di kunho na han wala ba. Wala ba ba to han kunho na do batang. Do batang na ba hon. Kon askora. Magkano mo ba? Masih lang may tayong umaga. Selamat jalan, tinggal may amida, makurasi, salam. Jalan memakang, sikit uraho. Saya benar dia makuat. Saya roh maharajan. Saya malu menyukai. Dia Jadi sama di sana sama pada sana. Itu sedang nomor 2 Tuhan. Alhamdulillah, Alhamdulillah bisa sana. Aku pernah harajau. Asinirohan itu hati Yesus Kristus. Olong satiri mata ama. Dot parsaran tadi perbadia. Nah masu-masu mengaramuti hamu saluhutna. Amin. Kupasatai mah tu pada tukang do keluarga. Dua. Pengurus perhangger do anggota lumobi ama tapadita amang pendeta nami basa itabay tuam mariamu kajang numur do gogo jala itabay holong asa tabalam holong muna mga mangulahon holong ni roha di porla anggur di tuhani di sudinay akka pengorbanan muna partikian na pinasahap muna tuhami di silangan pasar rumah tuan ni tuan namion tantar do kami amang kita nami do tamu pangulan ni nami do sudah kay natta daripada pola kata muliate do banon nami di aro kata mau to ya di jeng ni kata muliate do non nami do amang padita bahula non bamatanyang mami tutuhani sa idiwani tuhani mamu
Ipada mo parmarasya pamantang muna, lumoga mang paditan nung lau mula meninggal lokutan namyon. Uto kami tagkas bilang dulu parmarasi bulusun muna. Sehingga matuhata majuluani dalam muna, masasahat kamu tu dudung muna. Maju pada keluarga di bagasan las neroha. Namang pangulan ni huya nami. Tong dosong tata to mata padita si donan nami. Dang tarbano sami, secara materi, akahono na binamunay tuhami. Lumuwi ma di parsaruma Tuhan ni natutuan. Orang nomor tanya kami kumus tutuhani, asa diriak dia mugugud ugejang niumot, daw-daw kaparmarasya pamatang muna, asa di parmahani hamu, ulaho mangulun, manang mangulahon, ulahon holong, dito katawan ni kurlaang di bata. Balas maroha muna, ima hatanami, sirubuti hami ma, puto hamu.